başlayalım. Abla ilk hangisini seçeceksin? İlk hangisinden başlamak istersin? İlk kıyafetle başlayalım. Tamam, ilk kıyafetle başlayalım. Seç bir tane. Aşağı git. Şunu tak. Şimdi saçlara gir. Kapalı vücut. Evet, şimdi hangi saçı takmak istersin? Robux aldığımız saçı takalım. Tamam, bunu takalım. Başka ne takalım? Oha, yalnız bu yüz bayağı güzelmiş ha. Bedava. Çok tatlı. Muşum. Şimdi ne yapalım? Şimdi nereye yapalım? Nasıl? Yıldız. Evet, şimdi ne seçeceksin abla? Yüz seçelim. Ben aksesuarlardan yüz almadım. Almadın mı? Aksesuarlardan yüz almadım. Ama klasik aldım. Klasik aldım. Bir tane. Bir tane klasik aldım. Sadece bunu aldım. Bence takmayalım. Gülümseyen suratımız olsun. O da gülümsüyordu ama. Tamam. Şimdi başka bir şey takacak mısın? Başka bir tane de kafamıza bir şey takalım. Sadece bunlar var. Hangisi olsa acaba? Şunu bir deneyelim. Bir dakika, neden olmadı? İnternet geçti. Tamam mı, bu mu? Gözüküyor mu? Gözüküyor bak. Tamam, bu kalsın, güzel oldu. Tamam. Böyle kalsın, karakterimiz bitti. Evet arkadaşlar, ablam karakterini bitirmiş. Sizce nasıl, yorumlara yazın. Görüşmek üzere.